Traballadór timoroan hamutuk 36 tuir formasaun kona-ba aged care ou tau matan ba ferik-katuas sira molok ba servisu iha nasaun viziñu Austrália. Formasaun ne'e rasik fasilita husi Australian Regional Employment Community Service, ne'ebé hala'o iha kinta-feira, loron 25 fulan Maiu tinan 2023, iha Timor Plaza, andár 5. Diretór Nasionál Empregu Esteriór, DNEE, Filomeno Soares, husu ba traballadór sira tenke aproveita oportunidade ne'ebé iha, no husu mós atu labele kontra regra ne'ebé governu rua Timor-Leste ho Austrália halo ona. Ya, husi parte governu kria kondisoens ba sira, maibé oportunidade ita-boot sira ne'ebé mak hetan ne'e mak aproveita. Maibé husu ba sira para atu labele kontra regras ne'ebé mak agora daudaun husi parte governu rua ne'e halo. Para labele halai sees husi sistema, i kuandu ita-boot halai sees husi sistema ne'e prejudika ba ita-boot nia an rasik, ita-boot nia família, no mós ba nasaun. Tanba nasaun haruka ita-boot sira bá ho objetivu ida, bá para buka matenek, buka osan hodi fila mai dezenvolve ita-nia rai. I iha ne'ebá mós ita iha selebra kontratu mós, ita-boot sira bá iha aged care nian mínimu tinan 1 to'o tinan 4. Entaun, depois de tinan 4 ne'e hotu ita-boot sira fila mai para atu bele dezenvolve ideia negósiu ruma para bele kontribui rai hela servisu balu ne'e para atu bele fó mós servisu ba ema seluk ne'ebé mak seidauk hetan oportunidade. I ba futuru mós sei iha tan demanda ka ou merkadu ne'ebé mak agora daudaun sei oferese husi Austrália sei barak liután, i ne'e husi estadu Northern Territory de'it. Sei iha tan estadu sira seluk mós sei presiza tan para ita bele manda traballadór ba iha ne'ebá. Importante mak ne'e, hatudu hahalok di'ak, dixiplina para atu bele manán konfiansa husi ajénsia, husi empregadór sira para atu bele mai foti ita-nia traballu. Enkuantu traballadór Cristiano Pinto dos Santos sente kontente tanba bele hetan oportunidade ida-ne'e hodi bele bá servisu iha área aged care nian iha Austrália. Barak maka, ema barak mak asesu ba aged care ida-ne'e, maibé daudaun ne'e ami 30 pessoas mak liu. Entaun, ami hanesan timoroan primeira vez ba área aged care ninian, ami sente kontente tebetebes tanba iha kompañia barak mak rekruta ona husi SEFOPE ba iha área seluk. Maibé ba iha SEFOPE ne'e, iha área aged care ne'e foin daudaun ba primeira vez ami. Maibé iha, maski iha kolega na'in-rua mak bá uluk tiha ne'e iha Austrália ne'e husi kompañia seluk nian. Depois de ida-ne'e ami hetan fali kontaktu iha semana kotuk bá, kompañia sira husi ARSG, Northern Territories Australia, mak mai selesiona ami, horisehik ami tuir entrevista. I ohin, horisehik loraik sira kontaktu katak ami pasa interview, i ohin ami mai iha ne'e para tuir informasaun katak ami atu asina kontratu. Partisipa iha formasaun ne'e mak direitu DNEE, membru ARRCS, traballadór sira no média sira. Reportajen Olívio Silva, Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.